Kungenteka uke wefa, kepha kungenteka futhi awukagcini ngekufa. Watibonela ukuthi mangabe utawutfola impumelelo lenkulu kakhulu, nekuhlaselwa kuba kukhulu kakhulu, usuke ulungiswa ngalesikhathi uhlaselwa, wenetshwa kuze kungetuba khona lokutawuchithekela phasi. Kanti futhi uke wefa kuthi mase kutawusa kuba mnyama kakhulu. Akusho ukuthi kuyawuhlala kumnyama, kepha lobumnyama lobukhulu bumemetela ukuthi kukhanya sekutawuvela masinyane, bubaleke bumnyama. Nawe sihlobo sami, ungatsinwa. Mangabe bese ucabanga ukuthi hayi sesephetho lobumnyama lokubo, cha. Sesephetho lokuhlaseleka lokuko, cha. Kusho ukuthi sekuyabheja kuyasa. Loko lolungiselwe kona ngemaZulu sekusedudane, ungukhunjuliwe. Nasi lesinkwa selusuku ngicela sibuyele edlelweni lethu lemaKorinte 2 sahluko 12 verse 8 na 9. Kwathi made kwaba ngemahlandla lamathathu nginxusa inkosi kuthi ilisuse kimi, isuseni linyeva enyameni yami. Nalo lapho kuverse 7. Verse 9 uthi, kodwa inkosi yathi kimi, umusa wami ukwenele wena, ngobe emandla ami abonakaliswa aphelele ebuthakathakeni. Nangipawula kuloku bekumhambisa kancane, uyathandaza uthi kwaze kwaba ngemahlandla lamathathu anxusa. Pawula kunebantu bekabathandazeli, baphiliswa kunayinto leseyiphathe yena nyalo. Pawula kunebantu bekabevile bafakaza, kumbe labanye bathi nganxusa kabili, labanye bathi nganxusa kathathu. uNkulunkulu walisusa linyeva lami. Kepha Pawula naye sewenta lokho kuzate uthola lobo bufakazi. Kepha Pawula yena alisuswa linyeva lakhe. Inkosi ikhuluma kuye ithi, umusa wami ukwanele wena. Uma unganaka lapho nje, mawuye esitolo awuvami kungakhanzi impahla lengisayizi yakho. Kumbe mangabe ufuna loku special, uyaya kubothela bakuthungele. Kepha nje etitolo letinyenti cishe tinawo emasayizi lamanengi. Mawuya ukhanza impahla yakho lengisayizi yakho seyilungele. Kude lilanga lelide isayizi yemusa wakho, kude inhlupheko, kude inkinga, lede isayizi yemusa lotawukwenela. Kusho ukuthi njalo mawubona inhlupheko ubokwadi ukuthi sewembethe umusa wekubhekana naleyo nhlupheko. Njalo makuvela kuhlaseleka, umusa uNkulunkulu usuka sakugcokisile. Pawula ubhekana nelinyeva enyameni nje, uthi Jesu sewugcokisiwe yePawula. Umusa wami ngithe ngiyawufaka la kuwe, wenela. Sewungabhekana naleli nyeva. Pawula sewusitshela ukuthi hayi yena la ebuthakathakeni ngathi sengikhona lapho atawuhlala khona leni, ngoba uva embethe umusa lowenele. Ukwenele yesihlobo sami, phuma ushaye ngetiki lamuhla, la uyakhona sewembethe umusa uthe ngci ukwenele. Amen.